Үтүө күнүн убаастабыллаах хамыыһыйа чилиэттэрэ, мин Маах Хаҥалас улууһун Оросуода орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Павлова Карина хамыыһыйа иннигэр дакылаатым үлэтин көмүскүүрбэр көҥүллээҥ. Дакылаатым тиэмэтэ Василий Семенович Яковлев Талаан дьикти саас сэһэнигэр көстөр холбуу тыллар. Салайааччым Нария Ивановна Рожина. Саха тылын эдигин кэрэтин бэлиэтиир сүрүн уратынан холбуу тыл буолар. Икки тылы холбоон биир өйдөбүлү үөскэтии бу тыл уранын этигэн кэрэтин туоһута. Саха тылыгар холбуу тыл уус-уран айымньыга да, саҥарар сыанаҕа да үгүстүк туттуллар. Суруйааччылар саха тылын сүөгэйин сүмэтин сөбөн ылан айымньыларыгар тиспит буоланнар тылбыт муора уутун курдук баайын айымньылартан ааҕабыт, билэбит. Айымньы тылын-өһүн ырытыы тыл баарын тухары тоҕоостоох, саха норуотун култууратын төрүт олоҕун тылын-өһүн Василий Семенович Яковлев Далан айар үлэтигэр сырдаппыта. Кини айымньыларын тыла-өһө баай номоҕон. Далан дьикти саас тэһинигэр холбуу тыл туттуллуута уруккута өттүгэр анаан ырытылла илик, бу саҥа холонуу. Онон саха төрүт тылын сүөгэйин сүмэтин сөҥөн ылан суруллубут айымньыга холбуу тыл туттуллуутун ырытыы тоҕоостоох. Василий Семенович Яковлев Далан дьикти саас сэһэнигэр туттуллубут холбуу аат тыллары ырытыы үлэбит сыала буолар. Үлэбэр холбуу тыл өйдөбүлүн, суолтатын араастарынан наардытынан көрдүбүт. Ол курдук саха тылыгар холбуу тыл чинчиллибит. Тыл үөрэхтээхтэр саха тылын лексикатын чинчийбит үлэлэригэр холбуу тыл баарын уонна уус-уран айымньыга туттулларын ырыталлар. Дьикти саас сэһэнигэр холбуу тыл көстүүтэ саҥа чаастарынан уонна үөскээбит ньымаларынан наардаан сиһилии ырытылынна. Дьикти саас сэһэнин ис хоһоон да тыл-өс да өттүнэн баай ааҕааччыны умсугутар. Холобур, тыл арааһын туттар айымньытын тылын-өһүн байытар. Саҥа чаастарынан наардаатахха маннык тахсар. Холбуу аат тыллары, холбуу туохтуурдары, холбуу ситим тыллары. Ахсааннарынан наардаан көрдөххө, биһиги булбуппутунан Далан ордук холбуу ситим тыллары туттар эбит. Уопсай хартыынан маннык тахсар. Бу диаграммаҕа көстөрүнэн, талааннаах суруйааччы холбуу ситим тылы 233 тылы туттубут. Холбуу аат тыл ахсаана 90. Саамай кырабыт холбуу даҕааһын биир тыл. Диаграммаҕа көстөрүнэн сэһэҥҥэ ордук ол эрээри диэн ситим, ситим тыл көстөр, ол онтон ол гынан баран, ол иһин холбуу ситим тыл этии иннигэр да, ортотугар да, кэннигэр да турар. Этии ортотугар уонна этии бүтүүтүгэр туруута интэриэһинэй көстүү дии саныыбыт. Ол гынан баран, ол эрээри ол кэнниттэн диэн холбуу ситим тыллар этиини иннигэр тураллар, этиини саҕалыыллар. Онтон ол иһин диэн ситим тыл этии иннигэр да, ортотугар да, кэнникигэр да туруута баар. Биһиги таһырдьа ситиминэн үөскээбит холбуу аат тыллары олус биһирии аахтыбыт, тардыы түүр тылларынан синтаксиһын чаҕылхай уратыта. Саха тылынан этигэн кэрэтин биирдэстэрин туттан далай айымньытын тылын байытар. Тардыы ситиминэн барыта холбоон 12 холбуу тыл туттуллуутун бэлиэтээтибит. Саха тылыгар холбуу тыл чинчиллибит, ырытыллыбыт көстүү буолар. Холбуу тыл диэн эбэтэр хас да тыл өйдөбүлү бэлиэтиир холбуу суолталаммыт ситимэ холбуу тыл дэнэр. Холбуу тыллар барымтаны эбэтэр өйдөбүлү ааттыыр аналлаахтар. Холбуу тыл икки сөлүүскэтэ сүрүннүүр баста кытта чопчулуур ис онноох буолар. Кыыл тааба, тимир суол, илии баттааһын, ой дуораана, мас көстөрө уонна да атын. Болҕомтоҕут иһин махтанабын.